Halo, assalamualaikum, selamat pagi, teman-teman. Nih, teman-teman, lihat. Tahu jamur kan, teman-teman? Ini jamur nih, teman-teman. Biar kita masak, kita tumis ini jamurnya. Enak nih jamur kok dimasak ini, teman-teman. Gampang nih numisnya, cuman pakai bawang merah, bawang putih, cabai hijau, cabai merah. Ini saya tambahkan bawang daun pre, biar harum. Dan itu garam sama bumbu kaldunya. Oke teman-teman, ini kita langsung eksekusi aja, nggak usah lama-lama. Kita hidupkan dulu kompornya. Kita kasih minyaknya sedikit aja. Sambil nonton jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya ya teman-teman, biar channelnya bisa berkembang, jadi saya bisa buat tambah masakan kreasi bumbu baru lebih banyak lagi. Kita tumis dulu bawangnya. Cuci dulu ya teman-teman, cabenya, bawangnya, tomatnya, karena dari pasar pasti banyak abu kotor juga. Nah, kita masukkan cabenya. Lalu tomatnya. Udah layu teman-teman, kita kasih air ya ini biar untuk jamurnya nanti biar matang, sedikit saja biar banyak. Dan kita kasih garamnya. Juga bumbu kaldunya sedikit biar menambah rasanya. Kita masukkan jamurnya langsung. Kita tunggu sebentar biar jamurnya matang. Dan ini sepertinya sudah mau matang teman-teman ya. Nih, jangan lupa bawang pre yang tadi dimasukkan. Masak jamur nggak perlu lama-lama teman-teman. Nanti kalau lama-lama dia akan lembek, lonyot, dan tekstur kekenyalannya nanti hilang dia kalau sampai lembek kali. Jadi nggak usah matang-matang kali, biar terasa kenyalnya jamurnya. Ini sebentar lagi nih akan saya angkat ini. Oke teman-teman, nah tuh lihat tuh, ini udah matang ini. Saya matikan dulu kompornya.
salin. Penuh teman-teman. Jadi ini hasilnya jamurnya. Wow, seger, mantap teman-teman. Coba nanti di rumah teman-teman, nggak nyesal cobanya karena jamur aja enak dia. Oke, langsung dicoba aja di rumah, silahkan langsung dibeli ke pasar. Oke, selamat mencoba. Terima kasih atas like, komen, dan subscribe-nya, biar saya bisa menambah kreasi masakan saya, dan saya akan bagikan ke teman-teman semua. Oke, terima kasih. Selamat pagi. Assalamualaikum.